kita akan bermain Kinekatsu. Tapi belum dijadiin. Udah jadi. Tutup. Sini satu nih. Oke, jadi kita udah persiapkan semuanya. Kalau kita mulai, saya akan bermain 5 kali. Jadi saya siapkan 5 kali ya. Kita selesai. Lalu kita akan masukkan nilainya dulu ya. Ini ada tulisan insert coin, bukan sedikit. Ini insert coin. Kita masukkan ya. Sudah. Kita putaran. Ya. Udah dapat belum? Belum. Dibuka sedikit dulu. Kita putar. Loh, udah keluar? Udah keluar. Jodoh. Sekarang aku. Kita akan masukkan 3 ya. Insert coin lagi. 3 loh itu. Ya. Kita putar lagi. Sorry. Gerakan. Ada apa? Putar. Terus Oh, Angeli juga lah. Oh. Ini juga. ada ya? Satu lagi. Ada lagi. Ada. Satu lagi. Oh! Bentar nih, Ben. Ada satu lagi ya. Ini terakhir. Putar. Aku bakalan cari makanan juga. Belum ya? Belum. Oh my God. Stress. Kita kasih tahu yang mana sungguhan, yang mana nasi. Kita kan nggak punya yang nggak sungguhan. Iya sih. Kita dapat 5. Dan ini kan ada yang tergarus, jadi ini duluan, soalnya ini bisa dapat 2. Ya, kita masuk. Putar. Rambut. Oke, kalau yang kertas itu dapat 2. Kita putar. Belum. Ayo, putar. Hey, kenapa? Rambutmu. Oke, Kita dapat 1. satu dulu. Ini Angeli Sugar yang shoes. Classic pink shoes. Kita putar. Nih. Kita dapat kartu, jadi kita kasih. Ini yang pertama kali Ichiko pakai. Tuh. Mistake. Kan masih ada. Kita. Oh iya sih, belum kamu. Jika Kak. Wanita terakhir. Kita dapat lagi. Ini sama ini. Landing lah. Masuk ini lagi. Tar. Ini
tinggal berapa koinnya? Udah habis guys. Udah habis ya. Dapat diorika. Green stage car. Oke, jadi kita akan kasih Nih, jadi tempat mainnya ya. Di Kita taruh sini. dulu ya. Ini taruh di sini. kita pakai bungkus gasero. Ini pakai box sepatu loh. Guys, Sebenarnya ini bisa dibuka, sebenarnya buat ambil koin sih. tapi lagi dibuka ya sudah. Udah tak. Nih, kayak gini. Oke, Nih. jadi Nih, Kayak kan gini ada caranya. seluruhannya nih. jadi kita masukin koin. Ini dari bungkus Barbie, Mbak. Terus Buat suaranya. Sorry. Jangan dilem ya kalau kalian bikin kayak gini. iya, soalnya nanti Botolnya nggak bisa gerak. Terus kalian nggak bisa bikin video kayak gitu. Nggak bisa main juga. Gak usah digituin, nanti keluarnya gitu, nggak apa-apa. Kita putar. Jadi kita ambil. Tadi aku agak buka sedikit soalnya mereka kan kalau gini. Jadi gitu doang cara bikinnya. Kita putar. Kalian butuh karat loh. Kalau tidak ada Iya, karat, ini bisa. nanti nggak bisa keluar. Soalnya membuat Ke kasar. membuat keseimbangannya. Cuma puter-puter terus aja, nanti kalian bisa dapat. Kita yang gak zero ini sebenarnya mau dibuat box Kartu-kartu. kayak itu, tapi kan yang box itu ribet. Nah, kalau ini kan gak ribet. Ini kan gak ribet nih. Gampang kan keluarnya. Satu-satu lagi keluarnya. Jadi ini Aikatsu machine base-nya kita yang paling bagus menurut kita, karena kita biasanya hancur buatannya, ya kan? Ya kan? Kita juga ada satu lagi sih. Tapi ya. tapi nggak jadi. Ya, Barbie dia. Nggak usah. Aduh. Sorry ya. Jadi kita putar saja. Sebenarnya dia punya pasti tapi nggak apa-apa. Nih, Ini banyak dengan eksperimen. Nah, kita banyak eksperimen, ya kan? Ternyata kita bisa melakukannya. Kita bilang, aduh, ke orang-orang hebat ya yang di YouTube ya, gitu. kita gini kan di sini. Ini nggak ada karetnya sih. Itu yang coklat itu yang nggak jelas itu kan. Nih, terus kita kan putar-putaran. Putar ke. Iya nggak bisa nggak ada karet. Ya kan? Kalau nggak ada karetnya kan nggak bisa kan? Contohnya kayak ini. Nih, kalian kan putar ini percuma juga. Putar-putar percuma. Karena Nggak ada karet. botolnya licin. Nggak ada karetnya. Ambil kartunya kan. Oke, jadi gitu doang. Jadi bye. Like this video, comment this video, subscribe this channel. Saya nggak tahu Ari. Saya. Subscribe channelnya Cicik. Gue ya, Febriani Sanjaya. Jadi bye.